Idol Dennis, go ahead. Mayor Rati Benemerito, itiya po po Ilocos Norte, kaputa iti mong sang itiya na para illegal transactions. Paskuma itiya panagparserba iti establishmento nga suano tinagana nga pamarang sa kesta mayor. Kaputa rito nasdaaw itiya mayor, kaputa dumating dito mauda kasto iti ilida no pay awmet iti pambili na kadakwada. Nga dito kesta kesta sa dito na kamata sa lugar, mabali nga pagpasyaran iti na nakamat ili. Kaputa rito ni parokati public advisory, makalita tawag makaawat iti taw-tawa kit sa dapat patsyan kaput sang isuna iti tawag dikit aditi sa bayan ng tao amang peperde iti nagan na. Maligit iti napalabas nga lawas kit tag-visit mayor kadaghan ng gito matatang projects nga may patungpal iti ili babaen iti panakay patungpal iti masungal daw isumit ti target iti illegal na transactions nga mo awat na kengkuana nga sanamet nga aramid weno mandar. Iti agama kit nakawaras yan dati nga public advisory at establishmento kapag kasagata agdali nga vigilante ken maaweran mabalaagan dagito umili nga dagito ket agriiraman nga dagito scammer wano dagito illegal nga tawag-tawag kadagito ng establishmento iti nadakamat na ili. Idol Dennis Lalipio, Tatak Aramen.